O, dwi wedi cyrraedd fy lan, de. Pony yma yn Steddfod 2019 yn Llanrost. A tu ôl i chdi, ma'na, de. Fanna, mae'r orsedd i gyd. Fanna, mae cyfrinach ar orsedd i gyd yn digwydd i fan yma, de. A mae Maggie eisiau gwybod amdano nhw. Cos mae'n siam, ba fi byth i cael yn urddo. Mae hynna i gyd yn mynd i newid heddiw, ma. Fe di digredu, de Stephen Jones, tydi Maggie nog i ddim yn yr orsedd. Di dy galon, ti'n torri dros y ffaith hynna. A chdi gael gair efo'r rhywbeth. Ti'n meddwl bod gair yn ddigon. Fe da'i mynd am hynna gliniau, pe moes ti. Mae'r rhaid i fi cael assistance i godi'n ôl i fyny ar yn rhaid, Stephen Bach. Dwi'n wedi goelio bod fi ddim yn yr orsedd. Ei, ti'n coelio? Dyna ni'n mynd i ddeitha chdi. O, ti yna fel? Na, dw. O, ti yna, mae'n iawn na. Ydwch chi coelio bod Maggie ddim wedi cael ei wirddo i fewn i'r orsedd? O, dwi'n meddwl. Nes i'n cael yn anrhydeddu i fewn i'r orsedd. O, Pam! Dwi'n meddwl gwybod. Mae hynna wrong, hynna. A dwi wedi cael yn neud, sti. O, bechod. Dwi wedi cael yn neud, a hynna ddod allan yn wrong, da. Fama mae'r orsedd, sbia. Fama mae bob dim yn digwydd. Mae'r gret am y gwbd yma, hogia. O, beth ydych chi'n meddwl ddylai fi wneud? Wel, dwi'n mynd siŵr iawn. Ydych chi'n gwneud, weld ydych chi? Dwi'n mynd gweld yna, chi'n gweld. Ydych chi'n mynd gweld yna, iawn. Ydych chi'n gweld digon bod yma? Wel, do. Ti'n meddwl ddylai fi wneud i gael yn urddo? Gael yn amhydig. Ydych chi'n seis, di allan, a Chris Rugby fydd gyntaf ti sio. O, swn i'n mynd meintio, yna hyn i'ch waith, de. Ydych chi'n bod yn yr orsedd ys hir? Tai blynedd. O. Fe nathach chi hefi hynna? Lot o waith gwirfoddoli. Gwirfoddoli? Yeah. O, fe ddai'n gwirfoddoli o? Hyd, cofiwch chi'n wedi cael gwaf eto te. O, wel, mae'n eich chi'n ei bach yn fwy siwr o fo. O, ydych chi'n oer? Ydych? O, banser o. O, chos, swn i'n ei rhywbeth i fod yn oer, loch. Ydych chi'n edrych yn gorgeous. Ti'n awn yr ail? Champion. Ti'n mynd i wisgo eto? Ti on, mewn chydig? Ydw, sgen i'n byd i gymharu fo chdi, chwaith te. Wel na, mae hynna di gofir, ond dwi'n ma'n eich di ymdrechu, rhaid. Mae'n ei ymdrech. Dach eisiau join i ni, da ni un yn Bryn. Dwi'n meddwl sydd wedi ffitio fewn yn iawn. Ei, Dewi. Be? Sut geist ti'r wyst wang na? Dwgi ni. He? Dwi ni. O, beth ti'n neud efo yma heddiw? Sa'n siŵr gwisgo lan fi chdi. Ti'n ma'n cael dy urddo? Na, cael ei urddo, so... Ti yn? Anrydedd enfawr i cael ei derbyn mewn i... Ti wedi cael dy urddo? Na. Wel, dwi'n meddwl fel ni'n cario fath o rebellion. Ti'n meddwl ni? Ie, ie, mae hyn i over edge. Heddiw mae tydi extinction rebellion. Fel ni'n cael gorsedd rebellion heledd chdi a fi. Pam ti'n di cael dy urddo? A pawb, yna bo chdi? Lle mae dy gleddydd di? Mae'n bag. Rathlin yn... Telescopic. O, telescopic! O, mae gyda fi rhywbeth telescopic fe'r amdano sy'n arres pod o'r ecwyd. O, ti fod nôl yn fy medd fe? O, dwi'n gyda fi criw. Be ddylai fi wneud felly gael un o'r ffrociau neis ma? Tynnu'r high heels i ddechrau. O, siawns gen i bod yma beth da i fod yn dalach na'r archfirwydd. Yr archrwydd mawr mae rai bod chdi mewn bita llawer heled cynwal. Dim pa magi, de. Arclwy mae eisiau dyglymu di'r eidi eto na bwydo chdi fo donuts. Yn toes. Se'n i wrth y môr. Mae'n hanner mochyn môr, ydw i, de. A hanner cofi dreli. Ti'n golygu be fi llond yng nghroen a ceg the llongwr gyda fi. Fatan cae fi nain yn galw fi. O, sbiwch yna nhw. Tydyn nhw'n gorgeous. O, dwi'n gwirionedd, gyd. O, ti'n meddwl beth, os am cenedl beth a ni yn y byd, yn agos. Da chi'n edrych yn lush. O, dwi'n meddwl bod lle i sbio. O, y tri y ti'r llada, tydi. Dwi'n byth di cael yn urddo. Erioed, gael. Ti, garw. Mae'n ofnadwy, tydi. Fe ddwch chi'n neud rhywbeth i helpu'r hen Maggie. O, mae'r archfirwydd newydd. Sbiwch, del, dio. Oh, you're gorgeous. Dwi wedi obsetio lan, rwan, lwch. Dwi'n nesaf, ie. Mae Robin efo'n gofio'i glyfydd. Mae'n beth y byd, tydi. Mae'n archfirwydd ar y ben yma, yn llog. Croeso i Larws. Wallais, nes gyda fo'n gydig. Dwi'n mynd i maes fi, da chi eisiau dŵad. Da chi eisiau dŵad? Dwi'n chwilio am ddet. Mae gynna fi yn yr handbag. Dwi'n chefo fi wedyn. O, mae Colin chi'n gorgeous. Mae o'n gorgeous. Kevin bach. Sut ath hynna? Oedd o'n
arbennig o dda, o'n i'n meddwl oedd. O'n i'n meddwl bod Myrddin wedi siarad yn ardderchog ac o'n i'n urddasol iawn. Mi oedd o'n urddasol, a mae'n chydig bach yn bisyn. Ond dyd o'n eisiau yna hyn yn yr orsed. O ddw i'n gwneud siwtio fod oedd? O, mi oedd o'n siwtio fod oedd i lawr i'r ddeiar. O, chi'n jealous? O, dwi'n mor, gen mi gennys ne. Dwi'n mond yn gobeithio fydda i yna flwyddyn nesa cefyd bach yr air. Na bo, boi. Ia, dos i'n newid wana, bydd yn chwsi chwarta. Felly, dwi'n mynd boi. O, Kev, in ya.